Hoy en día el tratamiento para el bruxismo, para el desgaste de los dientes, es un tratamiento muy diferente, es más conservador, mínimamente invasivo. Para ello lo que hacemos es adherir el material, ¿vale? Antiguamente lo que se haría sería pues tallar los dientes para colocar coronas, y hoy en día únicamente añadimos y equilibramos la oclusión para que no se sigan desgastando los dientes.